Tuáñra Mog bagir fokké hotá hon, báfi soón abar Mog bagiye tuáñrar báiyaindóre, tuáñrar decóttaré, imandar ókkolóre keén gorédde báfi soón goi. Mog bagir biruddé hotá hoilé hodúnottú gaa zole, háraf lage. Allah taala kiyamotor moidanor din indi bisar hámaká óibo. Mog bagir loi taalluk no goittó hoilé yíanottú onorattú háraf lage. Dhoilla bodoilla aró bodnam ókkol goríba, ijjotor háni ókkol goríban. Aijja báfi soó goi, fukor hárir mazé honó farar manúic, ze farar gúne farar nora fara yían lari diyé, goru, sól, don doulot beggín Moge loi giyói. Abar 10 kezi dóro sól di fotó mari dehár. Yar fore zaiyóre, e Fosingolor háritu Mondu gánore engori dóngco gorí dilo. Te aró kessú bái indi ki hoór, hodin hodú itará gorédde hodé. Itará decán báñgi de. Bicí gairotor hotá. Sára pitibit asóle musolman endilla dalal ói giyói, musolmanor bútore musolmani nái asóle, musolmani arai félaiye. Musolmani arónor harone aijja añárar uore bifot óiye de aijja. Aijja añára Mogoré sapot gorír, beiman ókkolóre sapot gorír. Sára pitibit aijja musolmane lancito, ocánti perecanir mazé. Kiyór harone? Musolman ekeboddo no ónor harone. Kuran ayat fori de, Kuran añára no mani asóle. Musolmane Kuranore no mane. Kuran Corifor ayat ibá, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu", ibá fore kintu no mane. Zedún fattikko gorá fore, forok gorá fore, ezzone ezzone hingsa gorér, ezzone ezzone borai tokabburi gorér, in beggín ódde musolmanor bútore. Aijja Mogor bútore zetót Kuran Corifor ayat ibár orto zetót Mogor bútore ekeboddo ettefak zetót Mogor bútore giyé Mog kamiyab ói zargói, zalem ókkol kamiyab ói zargói. Hétolla meherbani gorí gorí sali faragolla dua goró. Gorí félaibo beggín eçé. Beggún bacá bana bóle kiyá? Arkanor zobinor mazé zará larái goré, ítarar loi de Moge no farer. Mog mora de kutti mora de, agagura ói zargói kuñir mora. Fote fote kuñir mora ói giyói, alhamdulillah. Toi onora fúnon falla. Toi kessú bái indóttu yián gom no laibo. Ki asóle gom laité bóli Arkanor zobinot hás gorédde ítara bodnam ókkol no goittó. Tui aiyé te galali gorí aibá de zanira, bout zone yián faile montor galali no goríbo né. Islamor bidan to yián noó, galali gorón noó. Toi Allah taala beggúnore háir gorouk. Yián kiyamot foijjonto accíl, asé, tákibo. Jihad goríba, jihador mosola óilde bicí boro mosola. Jihad no tákonor harone aijja añáráre gossara tossara banai féler. Sára pitibir mazé aijja añáráttu beizzoti ówa foredde jihad no tákonor harone. Allah taala jihad gorí cóhidor mout óibolla Allah beggúnore monzur gorouk. Mora 10 tarík mora lagi. Mog ne náki Mog bagi? Bagiri. Cúkuriya, cúkuriya, alhamdulillah. Ó bái, bicí kúci lagó bái, endilla hóbor ín faile. Ó bái, Allaye rahám goijjé na, ene bout kisíma mari faijjí, Allaye mara bái, hé. Same Allah, Allaye aró mara goille yá magi de Allah tin. Incállah, incállah. Ere atali batali maincé hóbor hodún, natanza hóbor hodún tuli boi táke de. Ki bore, giya, Mog bagi bore dec loi félaiye de bore, ondillare. Toba, la hawla wala quwwata illa billah, toba. Ondilla hodún atali fatali. Hé? Añára Búdong eri de ailam. Hé. Búdong añára Mondu ma torkiyot ói, Mondu Haindawara 13 ma torkiyot ói. Hé. Ei, añár to Allaye mara bade, mara bade, añár turi mari de. Ó, bade, cúkuriya, cúkuriya bái. 10 lori loi giyé hoddé niya? 10 gari goto hailla loi giyé de, hát gari na aijja loi giyé, 10 gari. Ó Allah. In Nancong asé, Nancong. Hé. Boli Bazar lamatte Nancong ekkán asé. Hé. Te Nancong ri, aiya pung loi diya, pung gori de. Hé. Moli sáb yó goi de Nancong ri, yó goi to, yó goi hon, aijja hóbor fai de tunu, itar egana guccí asé, itar hóbor hoiye de. Ó, cúkuriya. Allah dile ó bái. Búdong mazé, Búdong mazé Mog bagi asé de, óine, ek fara mazé 10 zon, 15 zon, fañs zon, endilla, endilla asé de, beci nai. Beggún ekká ózai ille. Hé. Ekká zeén ózai, en mara háiye. Te giya ki maijja, ere, military wa? Military Mog bagir ikká na naki Musolmanor ikká? Ei musolman, añára musolman goli de. Há. Ítara military, RSO, ARSA tinuwa dhoilla óiye ya. Há. Ekkán. Há. Tinuwa ye miliyaré uitará maron. Ó, cúkuriya, cúkuriya. Toi ya tuñí hozon mari faijjó, maijja? Maijja, tuñí hozon mari faijjó, hó? Ó bái, añára bui, ó mane añár gulir modde ze hoijjé te añáre no fare. Aijja ono taráttu gari nai, giya nai, gari loi solafira gori no fare. Bout, bout thaimor modde raiti biyale batti mari no fare, batti mari dóile oinno uggwá zaleme tarare kiyal gori dóile foñtot luwai táki tarare uore hámela goribolla kucíc goribo, yíanolla buli batti no mariyal tara solafira goijjé, e foijjonto gorat asé. Iín halla buli duk gorer Rohingya zatilla. Hotúnor bát, hotúnor táil, fata sára. Cúkkurbar bát háiyar de asé, ar cúkkurbar de asé bátor lop faiyé de asé, eçe bútore bátor lop no fade, hén thaim ó asé. Kiyólla taráttu lora sora, duñra duñri, uikkattú ikka zat, ikkattú ikka at. Bout thaim ókkol de asé, áñçar moza goi, feçor búk loi áñçar moza. Halla buli gorer, Rohingya zatilla buli. Tara ki zor boiyar engori ettór bari céza goi de. Taráttu ki honókkan ma sáni diya ekkán ki dui tala gór asé, cánti gori gúm zaibolla táibolla nai. Zodi táadde óile kiyólla híyanor moze zaiyaré munafek ókkole, zalem ókkole zaiyaré etek goittó goi, hámela goittó goi. Toi etolla hítara héndilla gór duar honó murar moze no bana. Kiyólla no bana de? Héndilla zodi gór duar banai cánti gori gúm zai táadde óile, hítara tákedde zalemor maze háli. Edda óttu Mog bagi, ar edda óttu military, ar edda óttu RSO terrorist asé de, iín yó tuwa. Foñçe foñçe ARSA hoçé táke de, eçe yó zai ar Arkanottú de tuwaito za. Te etolla hoóidde, ítara honó gór duar sára baricá ókkol haçai di féle, endilla zor boiyarot. Cítkale dat tottorai hábe murar bútore. Tarfore yó gastala táki cítkal haçai di féler, gastala táki baricá haçai di féler. Halla buli goijjé. Fuke hoóñrer, zuke hoóñrer, mucáye hoóñrer, edún duk halla buli gorér. Yar bade taráttu biyaram ó, meleriya ó, dabai hoçé, dhaktor hoçé, hone báippó ítaralla. Yar bade taráttun kessú báiyainde biya goijjé de asé, bou fuain Bangladecór kemot. Honódin fún gorí net fúdda no fa, hóbor no fa, hotá hoi no fare. Yar bade zuhazuk gorí no fare, honódin saitó zai no fare, endilla musibot, endilla ocántir de asé duk tokolif iín fadde halla buli koumor azadilla. Ar kessú báiyainde biya no goré de asé, taráttu ki biya goittó mon no hoó. Biya no gorí nizor juwaniré borbad di félai, Arkanor bútore átiyar dóri ar de asé murar faár sibi dóri táki giyé de halla koumor azadilla. Honódin tarár niyamotor cúkuriya ar onorá fañs ottó nomás fori zodi adai gorí kobul diya óitto sódde óileyó adai gorí furon gorí faribá né? Ar ze honó munafeke zodi ARSAre gail dedde óile, mujahidore gail dedde óile, toi gail diyé de munafek híbaye hoçé foóñiccé óiye de, íba nize mujahid boni no fari, íbaye mujahidore gail diyé de óile, íba hoçé foóñiccé óiye de, jahannamor girar háñsar moze foóñiccé goi, híbaye hoi no fari íba hoçé foóñiccé óiye de. Íbaye gail diyé de, yían haré diyé de, yían íbaye nize yó no zane, mujahidore gail don mani, íba musolman óileyo íbaye iman hára félai ar íba jahannamor gira háñsat foóñiccé goi. Ar zodi mori giyé de óile jahannamor kuar moze fori zagói. Te aijja mujahid boni no fare de óile mujahidore gail ó no don sá. Nize bade gunágar kiyólla bointa. Ar de asé mujahid boni faijjé de íbar kimot hoddúr de onorá zano. Híballa Allaye guná udda no leké engor. Sual juab sára íba jonnotor moze Allaye dakél goríbo de en uggwá mujahid zodi cóhid óiye de óile. Hétolla mujahidor dam bout beci báiyain. Etthó fetthó hotá no, fáñci goréde, eckára goréde, mockari goréde hotá no, mujahidor nam dóri ar tockara gorón, gibot gorón, gail don. Héndilla ham, honó ekkán golti ham, honó uggwá mumin musolmane no goríba, ar ze munafeke goré tará iman hárai félai ar gorédde. Tará na Allaré dhoóñra, no de asé nizor zat dórmoré dhoóñra, no nizor koumoré dhoóñra. Iín óiye de koumor goddar, ziíne munafiki goré. Koumor goddar sáat no diba, munafekor sáat no diba, batelor sáat no diba, hókkor fúañti sáat diba, nize kamiyab óiba. Toi mor hotár buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.